Hello, sopite ho, nikho pha nabonun. Chule, tukum jong, kum bul a pat na, gal le tol nei jong leu hen, kum lhun pha ho in mu khom uvin. Damsel in hung kiloi khom uvin. Pathen thangvah in hen lang kipa um mama in. Ipi hijongle, nabonchauvin Christmas chibai kahin bol uve, sopite, u le nao. I umna cheh uva, damsel sel utin. Kipah thanom a, haltah a Pakai pen ho i lop theina ding uvin Pathen in insung cheh uva damna in eipui uvin tin. Kei jong, kaji toh, hitia hi, kum bul a pat na, hitoh le tham kibol a, Pathen lungsetna damsel a, kichol ti umlouva, hitia hi, toh le tham, ni sohseh a, kivaikon a hinkho hin kimang hin. Niseh a vaikon a natong mi kihi jeh a tuni, nikhat lolo hi, ga kihui lhah ding, hinkho nomtah a man ding, i dudu neh ding, tia chu Senapati Bazar la ga kihui lhah ding, tia chu ana kigel le. Mihem chu imasang sei thei hipon na, jat jat boina hung um kit le, milong ho toh i kah u, ipi pi boina hung um kit nai le chun, akiche thei tapon. Hijongle, in um nilhum a, nan nilhum hel sanga chu kati a, lou ho vil toh gom a, lou lam hi kahung chot lele kit hitai, akhohna umpoi. Bazar vai jong chu nom thu hipoi mo a chu, kum lhung lha lhung a natong mi, gim le chol a, kichol jongle adih a, kum lhun masa isei bang uva ol lha hina, eiho dinga cholna, gimna lha hung hi dehset ji. Sum le pai hol jong hitia kigim dehset ji, kichol dehset ji. Tuni chu Senapati Bazar la ga kihui lhah ding kati le, milong ho toh adu ada hung kiboi phat uva chu kiche thei talou. Mun dang dang a hung chu che thei hin. Hijongle Senapati lang keiho hi, milong ho toh hin cheng mat mat kihi jeh a hi, ahi tia kilahna nom ti them na, ahi tia hi, keiho hi Senapati Bazar langa hi choh ding hihen lang ipi ding hijongle, bazar kakai ji jeh uva chu, lang chu kilahna nop jeh a chu kiche ji thu ahin. Eiho Kukilen ho jong chu bazar hoi tah tah, thil hoi tah tah jong chu um nan hijongle keiho sei bang uva chu cheng mat um mat, kilahna nom ti ding ham, ni uva pat na, atamjo Senapati langa bazar kai kahi jeh uva chu lang chu iche le na ve ti ji thu in akhohna um e. Bazar kai lou a jong imacha boina ding umpoi na. Hia chu in mo um nilhum sanga kati a chu, lou ho jong kivil kha mong mong talou. Lou langa jong chu ipi poh thei um ham, akhai ho hin ve le leu kit utin na. Jongtha hile, champra hile, ipi hile, poh ding itiham khat na um talou jongle akhoh e. Keng toh a pat na ilu gei a chu manchep hin kipoh kit ding hi nge na, akhohna umpoi. Manchep jong atam atam hi, kg a la nom um jongle. Ajeh a chu ei jong chu kiche ding talou, kaloinu chu ga kisol a, ama chu numei ho ihet diu hin, atamjo pasal ho toh numei ho toh chun bazar dunga chu ikiloi a ahile, nangho chu ina ti diu ham, kei ding ding chu sil le chen, neh le pon a jong kakisaboi ji pon na, neh dinga bou, neh mat le mana neh neh jong kaloinun second hand ho bang, von ho bang alhen a vet jongle, ngadoh ngadoh chi mu me, chu hotel che te, bu gane hite, chau gane hite, singra gane hite, kati ji le, nang toh hin bazar ikai khom le ima akilhen man mong mong ji hi e. Hung ji hi in kachang a che ji nge tia na, tuni hi na vahsel a ama kalha ahitai. Ajeh chu kei chu von ho a kisaboi kahipoi, von jong hi kagel khoh poi. Ka oi bou hi kagel khoh. Oi van ati bou. Kalhun hon le che rice hotel a bu gane te. Ama khu kei banga iti sei dam. Neh lang lunglut behseh lou khat ve, neh le khun adu tah khat, neh le khun ngansi jing. Kei chun bazar lung kache jongle kavet jouse khu kaduchat jing. Neh kitim umlou na, chi khat kahi jeh a chu. Tuni chu ama chu na vahsel a bazar kasol hitai, kei jong na vahsel a lou lang vil le a kahung hitai. Sei bang uva chu milong ho toh jong hin, iti sei ding ham, gal le tol inei uva pat uva chu kiha sei hih jongle na, aning akah chu ihe soh kei uvin, amaho jong hi, i dinmun ho het jeh uva hi ichan gei ham khat na, iti ahi, iti sei ding ham, lung kiletsahna ti ding ham, lungletna ti ding ham khat anei uvin na. Hijongle mihem chu sei thei pon, nam khat kiti chu, leiset khang, leiset hinkho a chu gal le tol neilou ding chu koima um ki um pon na. Eiho a jong hung kichai ding, amaho jong anei kit thei uvin. Hiche khat jong chu geldoh jing ahin, mihem chu ilet phat, ineo phat um ahin, phatseh a chu koima kilen lou, phatseh a chu kineo jing lou hijeh in. Lungneo pou tin keiho hi, hile cheng mat kahi tauvin hijongle, olmona ding umpoi na, nam mite ho, chu jong hi het diu, ikilungto uva, ikithukhat uva, pan ilah khom pou le chun imacha ahimo ding umpoi, akah la eiho bou. Kinah kinel kidem, kiseiset adu adah ti ho in ha bol ding le bou na. Pathen lunglhai louna jong ichung uva hung um ji ti ding, ikilungto uva, ipan khom phot u le chun. Eiho nam jong mo mi, mo mai mai hipouve ti chu geldoh diu. Tua katouna hile, la kichol jina hin nunga gollhang hon. Phatah a kicholna thei dinga achung ho jong akhu. Chu hile, lungset um tahtah hitai, 18 khe phalou. Chu hi ga veu tiu, chu hi date 13 January 1949, Hengbung NGCE picnic 1949 aji umlou tai na. Chu hi ipu ipa te ho, picnic ti ho na. Ana chi uva songphu ho, ban ga ve kit u te. Date 6 January 1950, Hengbung NGCE picnic. Chu hi kit ni na, chi 49, 1950. Ban ga ve kit u te, Hetjingna Songpu. HBYF picnic, date 12/4/1982. 1982 a hitai che. 80 che a jong kipeng lou lai hi kei jong. Thupi hiche songpi chunga hi ka houbung kasah doh ding ahi, Athenso by Nehkam Hetdiken, chairman by JC Kipgen, member 52. Aban ga ve kit u te, Sweet Memorial BYF picnic on 1/4/1991. Che a vang hi ka pen jou vang ahi thou tai na. Athenso Pa Hempau Hetdiken Kipgen, chairman Palar Hangsing. Che hi le na khandon lai na simpa geldoh in. Che hi 2014 ahi tai na. Eiho khang, 80 khang ti ding ahi tai. Chairman Golhang Jangkhohao nunga, secretary nunga Hoineinga, Athenso Reverend Sehmang. Che le BYF 1960, Pastor 79, on 30 December 2022. Che hi 2022 ahi tai. Chu hi lai hi nunga Golhang hon phat a hi lim asuh uva na, lou che ho jong, che suh che to va, kicholna, hainiamna, tha kidona a jong kimang ahin, chule suhmil mo ho, song kitung ho, pi le pu a dinga jong. 1949, 1949, 1950 ti ho langa hi. Chu hi adamna lai hon mu le, lung u jong hel a hel. Akipa lai, anop lai, akhandon lai ni ho jong ageldoh hin. Chu song kitun ho jong hi, mihem a dinga lunghel um tah. Ahilou le phat chesa tampi geldohna ahin. Maban na jon kit tau te ong, sopite. Lou lang hi kahung khah louna asot behseh tah in. Iti sei them, ilung jong alamdang hen hun bangin aum. Milong gam ngen a kithai le na. Ningkum a pat a hi lou lang hi kadon lou ti ding tai. Mo a ka content jeh a hi. Kiham bol tah a khat veivei le lou jingkah dung le gangchel a kapha a video ham khat kasem a, ajeh chu farming lang content chepi kahi jeh a chu na, chong chu kalha so got lou ngai. Jeh a hi jingkah dung, hilou le phat non kah dung le kapha va gangchel a video kasem a, chule mun chom a sum lo a kakon kit jeh. Hinkho hi ti hi bou ve sopite, idam bou le chun toh ding neh ding ti hi nge. Thingna louna apul gam chai. Na tu kop kisi dim ta e. Mun tin ago le lu jing kit ta e sopite. Vetna jouse gep le lu lunghel hel jong um ta e. Hui jong hung hat kit tai. Hui hat jong kipan kit tai na. Thingna louna apul ji teng, mol le lhang ho achul ji tai. Hibang chun nang kalungsetna nasan, kei jong chul mai tange. Chila hin tui ga kila inge na sopite. Tui jong chu tam ahi na. Chu thet tho na. Hiche pipe hi ga kiheng lut ji ana. Cha hi kido ji he as hui hat le. Chi tai. Ga kido do inge. Tuni a kadon ding. Mineral water hi nge na, jou tui vot hin. Aji um lou. Dim pai jeng, oi. Lou mun chu kalhung ta e sopite. Kitom lut tho kit di dan tai. Mot kaphu ho jong hi sasa lou hitan. La thei imam ga veu te. Kidon talou, kisasa talou na. Chu ho hin. Sasa lou, don lou dinga phavel bul tho na. Bag ho jong kan kigo lou hiche mot ho kan phu ho jong hi. Ningkum a pat a hi sasa lou, anoi jong vat ho lou. Hitia hi amaho hin hina hi kihinsa ahitai. Ga ve le leu tin. Ahin siso gam te. Chu ho jong hi kije doh but talou na. Mot tang pil. Sasa lou hitai, ka mot phu ho jong hi. Iba kilo diam sopite. Toh le tham. Chom chom kibol a. Sum le pai hol lou thei lou kihi jeh a chu. Chu ho jong kisasa kiboipi jou lou ahitai e. Mun thih lah ho jong khul ha jeng. Upai um talou. Bu sa a jong lha phung go jong. Ana thu a bu a jiap mat ta. Jong lha boh thum boh li ham aumin. Lo di kati le kal li vang ka ngap se. Hai la kiban kit sangin. Kilo da jeng ten. Thingphung kal hi ka khop ji. Ole ba, ka duchat kit diam, ka he thei he. Na ve phot u te kata. Champra khai um kham khai jong. Jelo thet gam ta ve. Cho bang he mu la thei hoi di dan te. Jong le. Sa to me ding ana. Kilo thei kho nom he. Cho hi te champra khai ho. Man chep se se kipu dem kiti a. Champra hung them khat khat nom na. Cho hi dam le ni khat ni ni kilol va di hi ana. Na hi to kit ka chu. Sa to me the na. Vohsa i ne jong le cho hi ga jao le. I nol ho um lo. Chi. Cho hi them khat kilon tin. Adang um jong le. Chom thei thei chom di hi nge tuni hi. Cho jong ga ban lo lo jeng u tina. Mu la thei um jong le. Neo cha cha a kithit gam lo ahi te. Tukum champra du da behseh lo ya. Ling ho vang so. Him zet, him zet jing hi. Chi jat hi ka kithen to e sopite. Alim hi vet le, thum kei kei le kilom jing e. Aga ajel u dan hi na. Thum kei kei le komla bang jing ahi tai. Abang a champra hin athu athu hi. Lungset na hi, athu dan hi, champra sangin athu joi kiti. Na try diu ham hui chi jo athu am. Chi tai tuni a champra khai ka hol ho chu. Jat hi ka mai doh kit in na. Aling nasa thei behseh na. Champra seh seh pui thil dang khat jong aman a man tam khat. Chi jong hi ka kipu dim set kit hi tai. Chi. Chi hi KG a la diu ha, kuk ta a la diu ha kihe ta lo. Chi. Mister Manchep hi. Manchep hulu ya kiva alut bang ya. Ka to ka mul len kit ta na. Tuni iga kimanchah nau, chomkhat vlog ti dam na iga vet u chu. Hichan ho chu ni hi soh kin sei bang uva chu, gal le tol nei ihiuvin na, tia kihol lang jong hi. Milong to cheng mat mat kahi jiuvin chi chu. Ilungneo na diu, kichat na diu a chu kisei ahipon na, amasa langa kahin sei banga chu. Ikipumkhat uva, ikitho khom uva, pan ilah khom uva ahile, Pathen in phatthei in boh uva, Pathen mapuina ihung chan ding ule, eiho a dinga jong nikho khat kiledoh, nikho khat ihung let niu khat na, hung um ding ahi ti chu kinem lel pou hitin, pan la khom jing utin kei jong tuni chu, sei banga chu kum lhung kei a iji toh gamla thing noiya hitia chu toh le tham, kichol ti um louva hin kibol ahi. Ol lha itiu dih dih chu eiho, neilou genthei te dinga chu gim lha, chol lha dih set ahin na, sum le pai lutna ding tam behseh jeh in. Tuni chu kei jong Senapati lang ho a chu ga kihui lha ding, idu du neh ding, hinkho nom tah a man ding kiti in hijongle, mihem chun ahung lhung ding phat chu kisei thei hipon. Hijongle, lungneo pou tin, olmo pou tin, kum lhun phate ho imu jeh uvin, Pathen ithangvah uvin, maban hinkho a kum thah lha thah ho jong, damsel le kipah tah a imu khom uva, hitia chu, kum thah lha thah ho hung hi toh dungjuiya, lunggel thah in nei uva, kitho khom pan khom, hitia chu, kilungtoh tah a hinkho in man kit theina ding uvin, Pathen koma taona pumin pan lau tin, nabonchauvin, Christmas limna chibai kahin bol in na. Chule maban hinkho a kitho khom utin pan la khom jing utin damsel chi utin chule, kisupport jing u hitin imachal jing na diuvin, khat le khat kitilkhou utin, pan la khom jing ute ti chu kahin sei hin tunia vlog chu hichan chu nahi sah taute sopite damsel chi tauvo.